Цӕгат Ирыстоны бындурон цалцӕггӕнӕн фиддонты хӕс у 870 милуан сомы. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ афойнадыл лӕггӕдтӕн нӕ фидынц, иуӕй-иутӕ уӕвгӕ хъавгӕ дӕр нӕ кӕнынц, хӕсы бӕрц та фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Уыимӕ регионалон оператор та зӕгъы, лӕггӕдтӕн бафидын кӕй хъӕуы, уый. Ацы мӕйы райдианы хӕсджынтӕм арвитын райдыдтой тӕрхондонӕй домӕнты фӕстӕджытӕ. Цы ӕххуыс фӕуыдзӕн ахӕм мадзал хӕсджынты фидынмӕ сразӕнгард кӕнынӕн, фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркаст не сфӕлдыстадон къорд. Тӕрккъӕвдатӕ ӕмӕ тыхджын дымгӕмӕ Къостайы, Гончаровы, Пожарскийы номыл ӕмӕ Мӕскуыйы уынгты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ сты цӕттӕ, ивд ӕрцыдысты сӕ сӕртӕ. Ныр сӕ цартӕ нал тӕддзысты. Бирӕ азты фӕстаг уӕладзыджы фатерты уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕ уыд. Ныр хъуына ӕмӕ донласӕнтӕ ферох кӕнӕн ис. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон материалтӕ бӕздзысты дыууын фондз азӕй фылдӕр. Ног азы декабрь-январы скодтам фондз хӕдзары. Проспект Костайыл, Московский 15-ыл, переулок, это улица Гончарова, Пожарский уынджы 14 номер. Бакуыстой дзы хорз кусджытӕ, бузныг сын. Хӕснын кодта министерство, региональный оператор. Бындурон цалцӕджы программӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы базылдысты фӕндзай авд бирӕфатерон хӕдзары сӕртӕм. Фӕлӕ уый ныридӕгӕн адӕм сӕ хӕдзӕрттӕм базилынмӕ рады лӕууынц афӕдзгай. Хъуыддаг бирӕтӕн ныддӕргъвӕтин сӕхи аххосӕй. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕн сӕ фидын нӕ фӕнды. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, се ппӕты нӕ фӕнды. Ацы аз бындуронӕй базылдысты 30 хӕдзармӕ. Ӕппӕты ӕвзӕрдӕр уавӕры сты хӕдзары сӕртӕ, уыдон араздзысты фыццаджыдӕр. Уый фӕстӕ ргом здӕхт ӕрцӕудзӕн хӕдзӕртты ӕддаг бакастмӕ ӕмӕ пъадвалтӕм. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр афойнадыл фидын. Бирӕфатерон хӕдзӕртты цӕрджыты иумӕйаг хӕс хӕццӕ кӕны миллиардмӕ. Уыимӕ ма алы мӕйимӕ хӕсдарджыты бӕрц рӕзы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕйы ис 111 мин абоненты, фидгӕ та кӕны ӕрмӕстдӕр сӕ цыппӕрӕм хай. Ӕнӕфидгӕйӕ нӕ бон аразын ницы у, нӕ? Ӕмӕ адӕмӕн уый хъӕуы бамбарын. Фысыммӕ адӕм абон бон сты тынг рӕвдз. Алкӕдӕм дӕр хъаст кӕнынц, хъӕуы сӕ хорз уавӕртӕ цӕрын дӕр. Фӕлӕ цӕмӕй саразӕм уыцы уавӕртӕ сын, уый тыххӕй хъуамӕ ӕмбарой, фидын дӕр сын хъӕуы. Мах нӕхирдыгӕй ӕмбарӕм адӕмӕн сӕ зындзинӕдтӕ, ӕхца нӕ фаг кӕны, куыст нӕй республикӕйы, нӕ? Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕртӕ мӕйы дӕргъы фонд судтӕм нӕ лӕвӕрдта. Профилактикон ныхӕстӕй пайда нӕй, зӕгъынц специалисттӕ. Уый тыххӕй ацы мӕйӕ фӕстӕмӕ фонд райдыдта тӕрхондонмӕ хъаст кӕнын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Тыхсынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, фыццаджыдӕр ӕнӕкъуылымпыйӕ чи фиды, уыдон. Биджелты Бертӕ, Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.